Cardom Tan Marley Pini Carbing Long Rat Pan Nilika Pachani Kangtung Lapen Kitan Kangtung Lam Thebangke Bukajan MLA Dr. Numal Mambina Bang Kaninji Hemprek Mate Article 244A Alam Si Lang Di Ningjilo La Selang Li Aning Ke Hangat Teng Kamathat Teng Prote Litum Carbing Long Hemprek Nangji Pukarni Ding Piglo La Hemprek Amen Pen Jalta Me Jang Nang Lo Lapen Apranta Me Tam Nang Lo Bota Lang Li Kaninji Bangke Hemprek Bang Aning Hang Hiter Ason Lo La Silitum Apan Yang Kaninji Mate Carbing Long Rat Pan Kethan Bangke Iltum Hemprek Hang Rong Lapen Article 244A Hang Rong Prote Non Ke Pom Medical College Tami Chapondet Po Lapen Asan Kaprek Tami Chapondet Po Pasilang Li Kaninji Lasi Article 244A Pen Tami Non Ke Abat Se Tum Hanak Pijat Lo Pasipo Lasi Tiku Medical College Ta Dolo BE College Ta Dolo Veterinary College Ta Dolo Pasilang Li Kaninji Pon Lasi Hemprek Mate Article 244A Pen Tami Abat Se Tum Hanak Pilo Pasi Alang Lihin Pen Kaninji Pon Lasi Laso Putak Bang Ni Lining Samse Lapen Lakili Tum Carbing Long Rat Hansi Alang Li Nang Kelang Rem Mason Lo Mate Yang Kelang Sira Son Lo Lasi Tum Carbing Ketum Ke Ane Ding Pen Article 244A Mate Hemprek Kang Tim Long Nang Ji Pusi Tum Non Mai Kang Chir Kelang Itulo Lapen Jel Tame Jang Nang Lo Lapen Hemprek Pang Kata Song Tum Tame Kachi Bang Dolo Lasi Jakas Asong Pen Tame Hemprek Perman Suru Hinira Kre Thamaningkan Mate Tu Thayan Thartin Ningkan Telangana Pan Hemprek Pitara Puta Carbing Long Pana Panungku Puhala Sota Mati Song Lo Hala Sot Kete Song Tame Ilu Tum Akhe Jakas Along Ke Klam Tun Bang Pu Rahul Singh Natame Police Tum Pen Heliamu Ruko Dane Apranam Jule Asile Tum Hemprek Pan Kate Song Pulati Ipranta Mechi Pijat Sikong Lo Bontame Alangi Bangke Hemprek Mate Article 244A Bangke Nangni Pusalang Li Ake Mang Dolo Non Ke Bom Medical College Tame Hemprek Chahang Thurong Pati Labangke Itum Jero Juipo Pasipu Lapen Itum Lost Pig Po Pasipu Asi Hemprek Sikinai Putong Alang Li Mele Ki Thurma Mate Hemprek Ang Li Hemprek Ke Warpu Putong Alang Li Mele Ki Thurma Labang Tame Isi Question to Kokpo Anu Tin Tame Carbinong Prachari Sonang Klem Lupati Hemprek Amendment Si Political Pathuji Bontame Labang So IMLA Bangke Hemprek Abangke Panung Kuwason Lo Asi Nili Parti Lam Le Nili Pudam Kali Sambil Tum Ada Ding Pen Hemprek Je Song Lo Congress Pono ASTC Pono Non Ke Bom Regional Party Kang Tang Kring Pe Charsim Tame Hemprek Hang Je Song Lo Lapian Cakas Tum Tame Hemprek Nangji Pu Ka Je Song Tame Ha Tum Tame Aprandam Lo Rahul Singh Nar Kili Tuma Khelo Karbia Oka Video Pon Tame Alang Lita La Super Tepen Tam Joilo Asinon Unit MLA Bukajan MLA Lo Laki Doktor Nomol Mumin Amen Lo Asila Bangso MLA Bangke Itu Tum Carbing Long Apan Hemprek Nangke Hang Pidunji Kalisi Non Mangke Itu Tum Carbing Long Hemprek Kar Inai Maternity Pen Article 244 Pachun Serak Nang Jipu Office Tame Me Kailo Basta Me Kailo Bontami Panin Siajong Alang Li Kaning Jelam Lo Ke Ning Duglo Asi Carbing Long Arata Mining Duglo Asili Tum Hemprek Nang Jipu Alam Te Bangke Panung Kuglo Itu Han Bangke Hemprek Nang Lo Asi Hemprek Hang Lo Pati Litum Lost Pig Pu Pusilang Li Pulo Asili Tum Panang Pilo Ke Pulo Asi Otom Mas Consultant Nang Pilo Lapen Carbing Long Aparman Nang Litum Budget Seram Ni Tum Budget Pantanang Pilo Pusipu Asi Ason Alam Ni Jiver Plote Ilutum Carbing Long Arat Ke Alang Palang Ding De Lapen Non Eprang Ke Bang Iki MLA Election Tami Dopo Selang Li Labang Solam Ni Jidiat Lo Asi Jok Tami Inut MLA Plote Alang Li Panke Isi Mission Puk Hobang Wilo Non Ma Kili Tum Carbing Long Arat Ke Hemprek Article 244A Ke Nangji Pusi Anu Tinta Matha Horlo Asi Non Het Ningkan Kep Au Somartami Hemprek Palamang Chinilo Asi Non Ke Kacharli Adien Au Wia Kaipina Asi Lugo Charli Somartamangke Ningkan Kep Krehini Atum Tami Non Ke Hemprek Palamang Chinipu Alang Inut MLA Puti Lason Alamang Ke Ningji Danangi Polo Montami Non Ke Ang Hopen Bartel Lo Asi Carbing Long Arat Tami Penam Cetang Lo La Solam Theba Lasi Ni Tami Isi Ning Duglo Lasi Tum Carbing Long Ke Hemprek Nangji Pori Ding Piglo Ni Tami Nem Hang Tek Thela Tami Non Nem Hang Tek Tet Pen Ni Tami Hemprek Alam Pu Chini Pa Mekka Lo Lasi Asam Pen Kachkak Nangji Pu Alam The Tami Chini Lo Lasi Non Itu Make Asam State Long Sebekok Lang Lasi Tum Tami Asam State Pen Kachkak Nangji Pu Lasu Aron Tami Dulo Lasi Article 244A Pu
itu hanang pidat lo pasi labang so article 244A panang ipike Meghalaya state mati Meghalaya phan hemprek ki pihosi karbing long tame morni sike long so penakpot hemprek abang nangji mati mo aning hangji pu mathasi Indira Gandhi prime minister ke tu hosi সংবিধান long mati Indian constitution long na top pidat lo article 244A pu asili tum nang putami si song mom ma bom si penengan ke suri nira ko ra pho mati 2025 ani lo asili tum jel tame jang nang lo asi yak to makareng tame sunang lo la pen diri hirong supi lo pani chet tame dam lo la pe dam tang arni mate dam tang port tame hemprek phan pojoi dharna to dam pu dak dam pen trend pen dam bam hot munit tum kang bu tami tu lo la pen non eng budat pen dong li pin bang khado la stami ni la men ki pimpur pe lo stami la bang so munit tami dong li pin na la sili tum an ni hemprek phan pu election tami le tum pahai don lo BJP phan ta pahai lo la pen ASTC phan ta pahai lo la pen Congress phan tami tum pahai lo la silong ki de bom epitel se party putele khai hela la tum hamang ke tum jong thet nang lo sila an party phan ta pahai lo la silong ki de bom BP sarkar putele ke bukajan MLE long ke Dr. Namol Memin lo sila bang so munit tami ko pi ma tha pen tong hemprek bang ke ile tum hang le lost pick po ke puluma asi article 244 elong ke medical college ta wi peselang le ke ning jipon asile tum chahang thurong pote chiroi la pu pese ke ning je asile tum ke hemprek nang ji pu ga ding pick lo che so but me lang di ka son sen ning je ro asi sining duk lo la pen carbing lo ta me la bang so lam ning yitet pan pinang social media long ke post bang do lo la pen ning duk bang do lo asi MLA asili tum phan carbing lo rat pan ke sung ke boy paklang do nang pu abang phu yong sila son ning jirong pote non ke bang yi election ma ke lang phan ta ke lang ba pang kri be ji ma pusin le hen pen matha dam lo bon tam bi lai ke politics ran penak pot hai data hai ma rem data hai ji asini li jong thip thilo lang li phanang sila tik pu pe bon tam bi sining duk bang ke alang li pani che jo hemprek bang ke ilitum hanang lo pu se lang li kanang ji bang aning lo bang ko lo stamining ji dak de lang hanang lo kanang ji dak de bon tam lang li kanang ji aning lo ka ma tha bang ra son ta hai pu asili tum apan konsel tami nang pilok ke apan carbing long kopi ma ke klam godam apan tami baca tami nang pilok ke posipu tapian alang li kanang je bang ke article 244A long ke medical class tawi pusi kanang je asi itu phanang pilok ke pulo veterinary class tanang pilo pi class tanang pilo pasilang kanang je pon asi la hai bang ke dulo stami tum ane ding prepen ka song pro tele ke lam so alam ke lo asi pini ni carbing long rat phan ka chun rilam the bang ke bang so alam ni jitet pen carbing long rat tum ning duk ro le pen ani ki pung bang ado lo ning yang yi bang ado lo asi pamu het ni si video thek long lo asi ipi chal si jam han se tum akja tum tami Dr. Namol Memin ami phi kai lo la bang so ami phi kai ho song kan tong ka chalang ne ni li chini donde bon tami jam han se tami do lo la bang so mi phi kai lo asi le tum tami ning duk ning kang pen si alang phan mi phi kai lo Dr. Namol Memin ami phi kai pon lo asila bang so alama penan hor tu dullo la pen ning duk la pen ning kang so no carbing long ratu ile tum ke bi hek thek pen tami hemprek pola mar julong piglo asini tami halas bang so ke hemprek pola alama la pan chinni par pela hasu ke ne ata tami jum hekla bota menan ke ni tami thi tang lo ding thang lo hemprek polam chinni lo non ma ke ile tum ay AC hemprek bang ke bi hek la pen hemprek bang ke tum hangote non ke de bom medical class tami pon det po pasi than pon asipini carbing long rat phan kapachin lam the bang ke inut MLA bukajan MLA Dr. Namol Memin hemprek a photak nang ji la bang ke lang li hin pen hemprek hang he la pen hemprek ni hang he pasi lang li kan ji pon pasi ni hin pe jong nam lo asipini carbing long rat phan pachin lam the bang ke la pon vela asing itu mo si ni channel bang subscribe lang pun subscribe tha pini video pan sekang ton lo to me thak me kardom